Rase kaunti ya Nyamira baria muno bagenderete kuunererwa nigo baburiwe ko gwesokia erio konyora obwene bwabaya nigakwanwa sinsemo cia kibirigo achingaki ekiombeke mo kimanyekanite buna Enjoy to Joy kigenderete gusegeta bari bakuunererwa asensemo ya marimo ebigambiro amona sabagambi wesokia erio kwegererwa amone byombe biri bikwegerera obwene bwamwanya bantu muri kito Paul Kapukara noroboti urasubwime Bunenchira yemo yokwenekya buna oburunge bw'omuntu nkwenekiwa bole gukyasa abantu nigo ebyombe aho korwa sorongo rwagusibya agendera ko babikwegerera obwene bw'amwanya bantu angiti bamanye tiwetani mukivu yo bamanye tena karura somo tuleti oso assistant chief bako ikaso mukivu okimoina abone kuri mukivu amotebi nageta bali ikivu ekina kyakora tegendo kikivu na kyaro cyari ikivu itukulia lero ekyombe kimanyekanite buna Enjoy to Joy nigo kigenderete kusigeta abananchi kwenekya buna ngwesokia bale nanene bali bagendere ko bakunirigwa asamangana aho ebina muno ebina byegenka unabone byemegondo montako gendo urwo mogondo lyukaigo wanyora ngo mogondo yomo ulikeirwe amaruba atatu gukikokorera succession oyolikerwa noliolikerwa bono yamanya gusinya kumanyikananga ingo bwenerete burunge kulikerwa aiga bono no tukonyo muntu kumanyanga ningo obwenerete kulikerwa gose ningo obwenerete kulika omugondo yokoyokorera succession bagukwana sinseme chiga cha kibirigo ejo chigotoka meye bunge yega ya West Mugrango nigo bagendere ko bakwenekeria bali abare abatakanwa sebinyuro gutakira chinga kibago chandwa nase amaremo nabo igo amone ebintu binde ebyo byagendere ko bigocanda bange nanene ebyabagambi batali kugamba boronge tegerere unabono ekero tokorireria chikirani cheita setore nabo tokonyoranga emechando nero ababura kabaro obagoseri unabamura bamwabone chinguru nando mugambi ogocho bweberereka wasinga nenungu nkori gimwake nakyo mugambi yatobera konyo muboraka konyo mutakanwa chintakana abatakabere mbaro batabwati kende lakini nechi basaba gusaba bamanya gokonyo kiara munabono mwakone munasirite ebintu nebinge nakorei amali magusukiwo yone bindekero ku muntu kuborie bone bwao mbali gutaka oborie one kina kingo sinyumuna gukujero so mugambi wo komotebya umugambi mawatana nagenda burungu muri ikarasa nabana abamini mumayo karaki manya kongicira gaiga na kwane nabaro babwatira mbangire gonkore munana ntagite ekero no mugambi agose inga ibono nguche pakanda igete bakenga kibakangata yaba munabona tigangirusie kiagera tindo chibugi mambo yose abika bonsi abagambi bakembaro bakonyanyasa abantu baitekerage batali kuboro kibumayano bwa bosubuli aigano ekembe kiyajo itujo igego koliegas anene police post ntaite kubona police post chikonyanyasa abantu baito sana police post tebwati bo maene bwoko uro omonto nganko rwale kaspiri police post gere bwato omonto emoire station ere ujigosabe kaspiri but now nanyora police post nyinge ejigosabe kaspiri baba ujigota urende ngomonto ga iri mwamutigire mwebese irende yawange kaspiri jabura abono no tokoranga abantu itungonya omwali oyeni go bagendere ko bagosegeta eserikali ye county nabo igo nebyombe binde biri bikwegera obwene bwamanya abantu erio wesoke na kwegerera abantu buna abiga bagendere ko bagochandekase ebinyole binge ibaga kumusaba mabira egero ama mochari yaere ilindo murembobe wanyora mabira muntu tali gokoraki tali gusaba yagera abantu bagendera n'obubi obuguti bwarenta amakweri igorende nje nagokire yebyombe byakire bigotorwanerera no maesa gokyasa bange chingaki ebyombe bune biga bigenderete gukina asebinyiro elyo kwegerera balia oburunge bwabo bugenderete ekouniririgwa iginko reporter getaseni kya obwanchete kya Ndize TV kurugiga Astinseme chiga kya kibirigo ejo chigotoka meje bunge yega ya West Mugrango imeye county yega ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp Okara